ha kotoro himi thangnai debate morasing sak hamya phano tini belakina sak asuk hamya ongya tini kisa sak cholima baino tini bo Delhi ha kotorni chobana tiye Delhi ha kotorni him botokno tiye bo him chine hini lukurokni baskango phai sawi khnarika debate morasing tini obono phungchang jorani simino tini 7 am ni chimino bo Delhi ha kotoro himnani tini o him botok no himi rijaknai hini sawi khnarika lukurokni baskanga abono tini lukurok bahaino tamke hastini lukurok tini bini bagai mataina die leijak mataino khulumlaijak tini ha kotoro thangai tiprasani chobarokno kahamke tubui phai mantheng khorang ti sawi hinino tiprasa lukurok bahaino tini bini bagai belai suri laijak obahairokno tino tini belai kha kaham yafarka debate morasing bahaino bini sak hamya phano tini haino tongkha kai bo thangnani lerino thangnai phiaba tini belai asuk sak hamyabo ongya ani sak choli drupno ongui thangka ang himnani phan ongino thangka tini phungchang jorani simino ang suruk khai risinai o ani himu chobana tiye hai hine lukurokni baskango sawi khnarika debate morasing bini yakong hamthayakhu phiaba tini sajari khaijakma paino tini kisa himi manani phan rok ongui tongkhana test khainai bo tini truk himino test khainai oboni yakologo bathak yakhaino himjaknai ani ho himung chobana tuye tini oti prasano tuyeno ang belai khai yogo tini phiaba ang mungsabo manya mungsabo chugya tiprasarokno rinani haifano ang tini ani o chobani bisingti phado tiprasana mathangai talangi thangnani lamarokno khai kalangi thangi mano hinino bo tini lukurokno bahaino okokrokno sawi khnarika chini bagito mungsabo nangya hai hini bahaino sawi khnarika debate morasing chini basabutui thenangni bagese o ani o choba hini okokrok bahaino sawi khnarika belai hambai norni surimani te norni je dia mani bisikte ani saksore je kisamisa hopung sapung thuyawe singhim le mani kicha sak jotono beljak baika an simiya ani saijoni simiya thero thupuya ani palje himnai romebo maximum boroni ya thero ha tuisuli ro angbaika cost angbaika ai jotone ya thek ro khamyang baika ke Haipanani kaisa jaga ke belai ke kesator kai gomo jaga gete baisa tongo gomatau kicha hamsa ga operation khima pore ke haipanamo sawi tong khotago haipana doctor to 5 days rest na din sawo kinta ke bathagi tong kan ke to sugya nambagi khana phong 7ta nismi gang teisa je mansak agogui thangna hini ang mansokha ambai khana phong 7ta nismi no haini hai ja himasak isa himi nai finai sini je tiprasani choba te tiprasani je nokmani iman abona paithan khaini bakha te kisa agogui thanai bad baki bebakno motairni ya pho ya fari rizak te norni surimu diaimu sakon ya fari rizak te kaisa kop ani kasarmo lukurok samjak tei lukurok suba tei sini baksa leaders rok boroku subakha boroku yak folokha boroku solidarity funuka jotono paifle hambai yaba sen jara baksa or nuang ano logerna joro nai ni faini to sakni arrangement ni bisikti ni boroku khana jagi ni fai to babo kebo borno suba hui ro ambagai borno belai hambai fiaba ani kaisa no koimo chini choba success nanga ke sen lukalobo agartolabo nini bitchandramonu sabrum gorji tuibanda mandai khumunu jo tam sayana sen
sitting demonstration indefinite जों indefinite relay hunger strike अमहाय रक जों जतन स्टार्ट खाइरलायना नाय जदि जों जतन गभर्नमेन्ट प्रेसार रैने गभर्नमेन्ट नि थानि गभर्नमेन्ट बखर कमरदां के बलाय कुतु हाके खाइबान से कंगनाय जे कंगिया साइबिया तेबुदे बार बार ट्राई मा खालिना साइबिया केवल गभर्नमेन्ट प्रेसार नै हिंगाके चिनि मानथि ना नै हिंगाके we have to pay the price we have ready to pay the price माने कामना नै हिंगाके दाम गोबां नमारो आमबागे चिनि मानथाय न माना नै हिंगाके जों आबने प्राइस आबने मूल्य बरनानै बागे चितिया मतबाय आबने जदि मूल्य जों रिमि हिंगाके जों जदि सुदु खरसा कनै बरनो पर सिनि डिपेंड के जदि तंग हिंगाके दफा कोन दिन याव लाग आंत हिमै दंगो दिप्रासर बखा बासाथों ते सरकार मकल खुंजो बफियोगै नासिकथों जों बोसोरके कष्ट मानै दं आबने बागैसि फियाबा बाद बाकी हिंगाके ईश्वर निथानि मदाय निथानि ते नरकनि पारा पारा हमसाय संगठन नरक पाल पाल मिलिनाय यूनिटी खायनाय चिरिक लायनाय जे मुभमेन्ट स्टार्ट खायनाय पारा पाराव आबसे मेन शक्ति नि बासा हायसे आमबागे आबने बागे नरक प्रिपारेशन रेडी तंगायदि यमनानि नमसो खांगे यमनानि बागे आबने मूल्य नान बागे रेडी तंगाय हामबाय खुलुमका खाना हायने हाय जों तेसा लामाव माखानाय